Nyob zoo cov niam cov txiv, tsoom mloog cov hnov, tsoom saib cov pom tib si na. Hnub no zoo siab ntau, kuv yuav los mus qhia ib zaj khawv koob ua rau nyuj twm lwj kas, los yog ua rau cov neeg uas tau npluas rau hauv qa. Zaj khawv koob no nws siv tau mus peb yam, tab sis muaj ib yam ces kuv yuav tsis qhia na, yeeb vim tias txhaum kev txhaum cai ces kuv yuav tsis qhia. Ces kuv qhia mus li ob yam, ib yam ces yog uas nyuj twm lwj kas na, ib yam yog tau npluas rau hauv qa ces kuv ua rau hauv. Ces yog tus neeg nyob ze no ces ua rau tus neeg kiag los ua rau tus tsiaj kiag na. Ho yog tias nyob deb lawm no ces puab tus nyuj, ces nws lwj kas qhov twg ces koj maim qhov ntawd ces koj yuav laum qhov ntawd xwb, ces koj hlawv tus chav laiv liab liab ces koj laum ces koj hais no: ຄວາຍໂຕນີ້ເປັນຫຍັງເປັນໜອນ ຊີ້ໜອນໃຫ້ໜອນຕາຍ ຊີ້ໄຂ້ເພື່ອດີ ສາທຸ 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 ສາທຸ. Ces koj ua peb zaug, ces hlawv tus chav liab liab ua peb zaug ces laum peb zaug rau na, ces koj tso tseg li ntawd xwb. ຄວາຍໂຕນີ້ເປັນຫຍັງເປັນໜອນ ຊີ້ໜອນໃຫ້ໜອນຕາຍ ຊີ້ໄຂ້ເພື່ອດີ ສາທຸ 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 ສາທຸ. ຄວາຍໂຕນີ້ເປັນຫຍັງເປັນໜອນ ຊີ້ໜອນໃຫ້ໜອນຕາຍ ຊີ້ໄຂ້ເພື່ອດີ ສາທຸ ສາທຸ ສາທຸ. Laum peb zaug ces yuav li no xwb. Es sawv daws ho lam muab tso rau saum huab saum cua no sawv daws tau coj mus mloog ua kev lom zem laug hnub laug hmo ua si na.